Gusto nyo mag-dolphin dive, guys? Step 1, ganito. Yun. Step 2, guys, ganito. Yun. Step 3, ganito. Yan ang pagbagsak nyo. Ito, uunahin nyo dibdib nyo. Ligtas nyo safe yung inyong ulo. Huwag nyo papagantahin. Bawal ganyan, aray ko. Start na tayo, guys. Isa pa, wait lang. Kala ko, guys, yung pabalik. Oo. Kaya, dolphin dive na. Aray ko. Buti, hindi masakit. Dito ako, guys, sa pool. Aray ko. Tama, guys. Backflip. Aray! Isa pa, isa pa. Kahit anong gawin ko, guys. Paldo, guys. Paldo.